Se volete acquistare crediti FIFA a basso prezzo andate su FIFAUltimatingCoins.com E con il codice GRAN avrete il 5% di sconto Bella vecchi drama, gli suoi GRAN Siamo tornati con un nuovo episodio del Rosso di Johan E come vedete lì a destra guardate chi c'è C'è il Robben C'è il Gozzi a destra C'è il Robben, l'abbiamo preso, abbiamo anduto Neuer E con i soldi di Neuer abbiamo preso Robben E sta Pippa E fai del fell Ovviamente quindi cerchiamo la partenità Siamo carichi, siamo carichissimi Ma diciamo che se non andavo per Stegen Vaffanculo Era tanto utile adesso Bella la parte Comunque questa è la sua squadra E c'è sempre i baggati vela E Tello dalla prima parte Questa parte spagnola di Vugo No che è Pedro quello Cajon Tutti spagnoli a Briga C'è tutta la Spagna a parte 2 Perché Martínez Hai Martínez? E' un po' di C'è il GDC No no La spostola di Vugo Comincia Dai così mamma mia De Cristo Si Questa va vinta proprio Ecco Ma Robben ci sta Va tenere Ma proprio perché si mette in mezzo sto stronzo E E la valla Lo sapevo Perfetta Ancora Robben Non ti puoi mai mai a ste cose ti No no Robben non si può mangiare a ste cose Veramente Lì deve andare a corpo sicuro Dai Ma che tiro era No Cazzolite Dei coglione Che precisione Non ce posso credere Giordi Alba giallo Noi c'amo Alba Va bene No tranquillo C'è sta Royce che spazza Una spazzata di Royce Non spazzava A me è meglio che spazzato Arminino Aspetta come si chiama Arminino Arminino C'è sta qualcuna Arminino Si c'è sta Immobile Oh mammino Immobile Pura a cielo Manco io Grande A Pischek Perché sta A Pischek Che segna Cioè per ricordi che abbiamo sempre In mobile Perché di solito sta là I mobili E biondi Un attacco Ecco il capo segnato Incredibile Pischek Magnifico Magnificenza Proprio E' ancora C'è un'instaica C'è un'instaica Vede Robin Che Robin in realtà è pelato Ma lo li hanno fatti capelli Mamma mia Non gioiavi del feller C'è un segreto Sono riusciti a fare una parata A parte se è cregato proprio lui sto cosa Cioè Robin Robin Oddio Ha una frase C'è sempre Pischek mezzo Guarda Pischek Guarda Pischek Mamma mia Incrocia No Vabbè era troppo Se faccia la doppietta Pischek Dai Devi incrocià Alla Devi tirar il volo Incrocià Oh Oh Grande Ancora C'è un'instaica La palla per gozze Lo vede il taglio di Lewandowski Vattene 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 Olè Vai del feller Vattene Vattene Marcolino La scodella Ma chi ti ha pensato Anche all'ultima leate Sta tranquillo Non ti preoccupare Guarda Non ti preoccupare Che cazzo Bello Da lei Perfetto Eh cazzo Oh Questo rigore Numero Mamma mia Fai fa in mezzo Vedi in mezzo leva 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 Lo fa Non lo fa Devi stare zitto All'ultimo Devi dire Grande Pischek Mostro Pischek Ah ragazzo Tutto mi pare strano Queste stile Boh Ma se lo deve assegnare Sì sì Segnato Al campo E che che Anz Ma ma capisce Che ragazzo È un mostro Migliori in campo Oggi Viglio E' un mostro Che io vivo Pischek Robis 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 Aspetta Momento giusto Eh Sì È un po' mezzo Ehi voi Ma che te l'ha dato No No Tu non lo fa Ok No Se da la storico È un scandaloso Non va Alaba Chiude tutto Toti Alaba Toti Ragazzi Cari Bello Eh Beh però Capito E' sei mobile Oddio Ehi Ehi Se mobile In coro E' colpa mia Che cazzo Chi è Stupida Ha messo sulla vela Lo trancio Lo trancio Lo trancio Qualcuno Qualcuno Lo tranci Oh no Non fa cazzare Stai tranqui Mamma mia Vai Perchino Obero Buona idea Ma almeno La realizzazione Ma vai subito Passa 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 No Grande Vai Inferno E' un gioco Bella Vai Leva Oggi Gira Oggi La bomba La bomba La bomba Cos'è la che devi fa Con questo Madonna che gli ho Incredibile Ma che stupido lui Bari con la macchina Dove deficienti Due cervelli Cioè Un cervello di due persone Robben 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 Infermabile Robben In mezzo Per lui E' entrato dentro Oh Con la Intecrology Boh Mamma Che era Ho Adolse Marco 2 Non c'è proprio forza Le due Ambe Pall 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 De Cristo De Cristo Duoplos No Va bene Va bene No dai Ma Ma Mia Fa I Giorni Ma Fanno Uno Come Cazzo La Pesano La Palla Bela Così BOOM BELLA LÌ BELLA LÌ Mamma mia Comunicione L'aerone Inferibile BAM Che COLL Che COLL Ho avuto un'azione crescita particolare Sull'asse Danigio Sull'asse D'ermo a Berlino Proprio Con la Polonia Che sta verso E S'ha fatto Ha sbattuto la palla Guardalo Kaijon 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 Incredibile E 3 chiamo A BELLO VALSA PONO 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 Ma No Ma Non VARSA Ma Ma No Può Anion On Anion Per A PAPO PAPO Ragazzi Caracan Fumino dante fomento, dante fomento, dante fomento, dante fomento, dante fomento, dante fomento, che cazzo, che cazzo fanno, io l'ho tirata carcola, c'è no vado cazzo, finisci a qui, ah è giusto, vittoria, livelli di dravani, che torna dalla vittoria, un applauso, grazie, 10 secondi like, ci vediamo al prossimo video, grazie 10 secondi, mai così, i 10 centesimi, bello, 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 cazzo, a foto